Aga mana ko de tapale alhamdu. Aga mana ko de tapale syahada, aga mana ko de tapale salawat. Iya ko de sipale tolle palampeki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja na tapakekangi Sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Melo siki pale paponcoki sisenna, Allahumma salli ala Muhammad. Ustaz, engka mopa salawat ponco-poncona ero, Ustaz, engka mopa. Lainnya engka. Sallallahu alaihi wasallam. Engka mopa kira-kira lainnya ero, Ustaz? Ponco-poncoe engka, sallu ala nabi. Engka mopa ponco-poncoe ero, Ustaz, engka. Sallu alaihi. Ustaz, engka mopa lainnya maponco-poncoe na ero, engka mopa. Kuttu. Teppu bawang yasenna Nabitta, Pak Ibu. Muhammad, massalawa moto sanganna tu. Massalawa moto sanganna itu. Toriolota, Pak. Iyaro toriolota degaga sikolana, tapi pappahanna lokko ri agamae luar biasa. Insya Allah. Degaga sikolana toriolota, tapi iya ko mabuangi eppona, apa nasappa? Eh Muhammad, magi eppoku ro? Iya ko nangkalinga magaruru okko te, eh Muhammad, agaro selalu berzikir dengan kalimat Muhammad. Wajar ketika orang tua kita dulu malampe umuruna, majarang malasa, toriolo sehat. Pappahanna lokko ri agamae luar biasa. Iya po idi makkokkoe. Nampe 35 taung umuru'e, kombinasi ni lasai bolai. Komplikasi ni masuk. Iya, kombinasi ni. Kani rematik na, kani, ai, kawan ni. Kolesterol na. Na iya ko loki mapparessa wita itu dokter do ri mai. Iya. Tomatoatta riolo, masya Allah, pappahanna lokko ri agamae luar biasa. Ini. Sule-sule malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi ko makkedaki mareppaka, aga reppa iki na cinampa ladde mi tajama. Ustaz, tongakka na. Polo iya potolokku na. Oh iya tabe. Iya pale ko de gaga tapala. Lo banaki mabbarjama ko masigi. Iya tu kanja'na barjama. Namu de to gaga mana hateppu baca-bacana. Lo banaki mabbarjama. Iya ko kampa ni mange yolo, kampa toni monri. Allahu Akbar. Pokokna kampa ki. Agi-agi napigau imangnge. Allahu Akbar. Samelo. Pokokna accio bawang ni ko imangnge. Ko de siseng gaga teppu. Itarima sampajanna Pu Imang, itarima manenni sampajanna makmungnge monri. To kanja'na ko berjamaah eta. De itarima sampajanna Pu Imang, tapi engka sapurana itarima, itarima manenni sampajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka makkunrai, sap makkunrai itarima sampajanna, itarima manenni sampajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De gaga itarima. Pu Imang de to, urane to to. Sap makkunrai de to gaga itarima sampajanna. Aga naseng Nabitta, tette i natarima sampajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa barjama. Itu tidak kanja'na ko barjama itu. Jadi loki mabbarjama, Pak. Nasaba magi 99,9 persen itarima sampajanna atanna Puang Allah Ta'ala ko loki mabbarjama ko masigi. Sila-sila malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, iyatu sampajangnge akan menjadi cahaya, akan menjadi sinar nanti ketika kita meninggal dunia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ustaz, maitta laddani je massempajang, Ustaz. Nasikua-kuanna je kasi pakkalinoangngi, weh. Ih, maga memang ko. Sipeddi-peddi ta je, ittata na je massempajang 50 taung ni. Oh, melo ko sogi, Sitti. Ajjama ko. Iya tu sempajangnge de na mappasogi, makkutana de, oke. Pak Haji. Tania sempajanna pasogi alena Puang Haji, tania. Ajjamai. Tapi insya Allah barakana sempajangnge, napabbarakkai sininna jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Ini nih. Nasengai, itata naji massempajang sikokkoanna ji pakkalilangnge. Wah, mungkin ada yang salah dalam sholat. Massempajang ki kapang, tapi de to ikhlas. Tapi ini sudah tingkatan atas. Tania, tania to magguru, iya. Idi maneng ni nakenna. Iya. Mungkin massempajang ki bunda, Pak. De to ikhlas. Moni wi radio naseng. Asarasi. Itu nangka-nangka. Ayo. Jujur bawang ji. Supaya jangan tomita. Asarasi. Tania asarai masiga besti. Ini matangnga. Tette 10 ipake ni skincare lo botting. Ipake ni bulu mata tatong ta. Anti apa sana? Anti badai. Lona ki botting, nadapi tette 12, moni mi radio yokko masigie. Sai, matusi sempi de, bubar pi botting. Bubar pi botting, tette 2 mani, lettu yokko bolana setengana 3, nappa massempajang loro. Tette 3 moni mi radio untuk asar. Tania asara e masika. Taddanna ni suruh anu suruh bae. Ya ko taddanna ni suruh bae seddi to tanra makkeda. Tapi sauni, Ustaz. Tabe, tabe. Jadi, ini matang. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Iya. Massempajang siki adanna, ih, sappai dui, oh, ko sempajanna, apa biasa to tu massempajang, moni si, masina. Sambunganna mana modi? Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita, magi massempajangi sappa dui laleng sempajanna, engka toje itu tau. Massempajangi maddangkang toi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Apa mulai makkatabbir sappa dui pade? Iya mani napaja sappai duina mabbara sallang mani, "Assalamualaikum warahmatullah." Salam. Wah, kejepale ya wana sade. Biasa ki. Ayo jujur bawang ni. Biasa. Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Magi massempajang cule-cule ki. Makanja katabberena, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sakkakir massempajang. Tenangi, ini apa guru ki? Massempajangi, wih, pada ko nairi angin topang. Allah. Aga ko jitu? Apa ni pada ko nairi angin tornado? Wajar ketika sholat tidak memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Jadi tabe-tabe, takanjaki sempajatta. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pelihara sholat kita. Apa kata Allah? Iya ko muparakaiwi sempajammu, wettunna sempajammu, iya melo parakaiwi atuo-tuongeng linomu, lettu atuo-tuongeng akhiratmu naseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Sila-sila malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Ya. Kuita tu bisa jakku ya. Ya, satu lupa aja. Iya. Jadi, amalan yang pertama adalah aqimi shalah. Amalan yang kedua yang akan menjadi cahaya, yang akan jadi sinar nanti dalam kubur kita adalah Iya, tania doi. Itulah sehingga tabe, almarhumah Ibahara yang dia tunggu dari keluarganya, dari suaminya, dari anaknya, doa. Setiap kita berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap doanya anak itu, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Makkedai almarhumah Ibahara, "Eh, malaikat, ini cahaya dari mana?" Doanya suamimu, doanya anakmu di kampung Aluppa. Masya Allah. Makanya tabe bunda, tadidik anakta, tadidik anakta dengan pendidikan agama. Sebab anak inilah yang akan mendoakan kita. Anakta, Ibu, oh, matinro ni. Oh, Besti. Didik anakta dengan pendidikan agama. Ayo, matinro mana ni? Ayo. Ya. Didik anak kita dengan pendidikan agama, tapassikola agama anakta. Iya mitu anakta millau doangangi, mate pi tiasengnge wija, nappa paja millau doangangi tomatoanna. Mate pi. Setiap anak itu berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Jadi tabe anakna almarhumah, Mboi. Mboi. Oh iya. Anakna almarhumah, doakan selalu. Pak Ibu. Pak Ibu. Aja mo taharapi lakkaitta millau doangangi sampai mati. Iya. Saya selalu sampaikan itu, Bunda, tabe. Iya. Apalagi ko makkotu lolota na mate lakkaitta. 1-2 bulan wedding mopi millau doang ko ngarana ibu. Ada boleh kasih dosa, ada kasih main deh kok. Bicara bunga. 3 bulan Besti boro maccanringi. 5 bulan kemudian bottingi. Tapi melo kamu kutana kira-kira ko pura botting nellau doang mopi atau de? Ini moto tu makkade. De na. De kana ko. Tidak semua. Oh, iya, iya, oh, iya. Cocok jawaban apa ngaji teh? Tidak, de kana ko apa de? Ya, apa pada ya? Apa cocok ni? Nasa cocok itu ses. Kalau aku malolo mopi. Iya ko pada curitanna Haji Bakri, ko sungguh minasa Haji Bakri. Iyaro Haji Bakri nappa siminggu matena benena botting. Masya Allah. Kebetulan engka majelis taklim sideppe'na iyaro bolana Haji Bakri. Sipulung majelis taklim nasoe, taro pudangi Haji Bakri, talliwa-liwana. Loi naloini Haji Bakri. Assalamualaikum. Cek, makkeda Haji Bakri. Apa itu? Ji, lemmuna nyawata. Nappa siminggu matena Ji makkunrai lona ki botting, makkeda Haji Bakri, magai. Natenna to dui mau kupake. Makanja jawabanna. Makkeda majelis taklim, Ji, depa namarekko tu kasi Haji makkunrai lona ku botting, oh, de memang pa namarekko. Nasaba pabbusiang. Tuli banjiri. Makkeda siseng iro majelis taklim, he, he, Haji, lo mapparingerrangiki, uparingerrangimi. Makkeda nappa kasi seminggu matena tu Haji makkunrai lo naki bottingi. Aga naseng Haji Bakri, oh, melo mappale mupudambo, Indo. Iya, melo mappale muparingerrangi. Terima kasih banyak. Tapi aja na naiya muparingerrangi. Niga pole? Engka ro bali bolai. Maka tosi ni ro bali bolai. Engka ro bali bolai. Depa namate bainena botting. Engka ro mupudangnge. Aja na naiya. Iya pun naseng mate memang ni Haji makkunrai. Engka re, Haji Mamu. Ye? Anggere. Makkare Pak de pakanjaki jillo na sas makkare anggere. Masya Allah. Ya, pun naseng caritanna Haji Bakri sungguh minasa. Iya. Tapi de nakko manaro, naseng de nakko kita. Iya. Madakka pun kita, madakka. Masya Allah. Deh, silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, doa. Ustaz, iya na jitu kasi anakku kusuro lo mangaji sasu. Ih, kasi lo mi magolo ko lapangangnge tangasso diddi, Ustaz. Kagaro kasi wedding kasi ibaca-bacang, Ustaz. Tabe Bunda. Pak Besti. Tabe engkae patarang ati, napagguruang itu panritata. Iya. Iya, ko esso Juma yobi wijatta. Obi anata. Nah. Katenniwi serra'na. Ulunna. Bacakangngi cappa'na surah Al Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru. Warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Seppungangngi accoli ataunna. Cappa'na surah Al Imran. Jadi ko lisuki matu, bukai Quratta, Bunda. Itai surah Al Imran, cappa'na siseng tu. Kamana moga Qurang ko boleh? Kenre tataro. Coppo dalam riba. De'na tu taitai. Pangkami matoji tu Qurangnge apa nasuku Ramalangngi. De' tu kapang ga ko kalupang. Oh iya. Tabe ko lisuki matu Bunda Besi, ambil Al-Quran, ita cappa'na surah Al Imran. Ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Seppungangngi accoli ataunna. Esso Juma. Insya Allah. Matinunu maringkalinga ada tomatoanna nae. Pappatarang ati matinunu lo mangaji ko angkata surah. Amalkan ya. Di. Ayo. Amalkan. Seppungangngi accoli ataunna wijatta. Ustaz, iya ko lakkai battang. Makkutana ki ga? Oh iya. Pada ita ko mega to korban oke. Ustaz, itu artinya ko engka keluarga to engka tetangga ko tu saliweng kampong weddingngi pudang makkeda amalkangngi gare iye. Wedding ga mai napabbarakka ko ri sisimu, Mbo. Iya, iya ko bettai lakkaimmu. Nah, kami ternyata makkeda itu panritata, iya mututu mubacangngi. Iya ko matinroni, mangoro-ngoroni, lonaki okko accoli ataunna. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu. Ustaz, wiring ada uncoli ro kasi lakkaiku, Ustaz. Nasengo gammaki, Ustaz. Aga no carana, Ustaz? Engka cara lain, engka, Bunda. Tapi, he, perhatikan. Iya ko millau, iya pella. Engkani pole kantoro e, engkani pole galungnge, engkani pole dara e, engkani pole majjama. Sayang. Ye, oi pellamu. Aku ayo manrasa sih. Amalkan mui napa mabbarakka gamma ya ko ri seseta, Bunda. Di, bagaimana caranya, he? Ko millau ya pella. Patuoi komporo e besti. Cik! Kopi togi ga nainung, teh togi ga nainung, susu togi ga nainung. Agi-agi. Korredeni wainna. Boloni. Tapi jangan lupa matikan kompor gas. Cik! Musim kebakaran. Boloni. Tapi he, carana maggaru, aja tagarui loa beu. Aja tagaru makkoi. Tapi tagarui pada ko mattawape i tauwe. Loa tau. Iya ko purani tapano waiye, meloni tagaru, mappamulani baca, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu. Iya ko akkatelluni paccio moi muccuna cari. Aja, aja, aja. Aduh, seki. Intinya bacakan tiga kali. Iya. Aja sitalago-lagoangi. Melo gammani minung kasi wae pella nasaba pole kantoroe nagoraiki. Eh, sayang, wae pellamu. Mallago-lago ladde. Nasaba pura magguru mallago pada alena Ustaz Nur Halil. Bismillahirrahmanirrahim. Makkeda lakkainna, "Eh, aga tu?" Aja natalago-lagoangi besti. Iya. Akkatelluni sedding moni masina. Siddi to tanre makkeda pappisau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amalkan ke itu. Di. Iya. Makkoniro kapang di. Pada di. Iya. Makanya pada iya. Makkoniro sas. Sabab pada wita ko metta-etta ki maccerita sas. Pada ita ko mupanrasaiki. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi inilah dua amalan. Iyalah dua amalan. Saya janji kita di tiga, tapi taroni subuh-subuh kiro siddi. Makanja to tu penasaran ni tahun dah sapole. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Taroni kapang ipat terus ero siddi pade. Iya. Makanya pade saya. Iko mani Ustaz. Ayo kan. Cedde mi pade. Itu anak itu. Kira-kira ya 5 menit liwat cedde. Amalan yang ketiga yang akan menjadi penerang di alam kubur kita adalah sedekah. Bahkan inilah yang ditunggu oleh almarhum almarhumah di alam kubur. Jadi tabe ko engka tomateta, tomatoatta, Pak Ibu, aja ki kasi nangka tassekkekangi, sedekahkan. Alhamdulillah malam ini engka kasi pulung-pulung nalai sara alena keluargana lakkainna almarhumah Mara makkotoparo anakna. Nassidekkangngi, nalliangngi wai, nalliangngi beppa, nalliangngi agi-agina, mega nalliangngi untuk persiapan kita hadir. Insya Allah matu iya ko pura nak millau doang, musti engkana nabagi-bagiangngi dos. Engka ga? Nalai sara wijanna. Nassidekkangngi tomatoanna. Dan memang itulah yang ditunggu oleh almarhumah. Iya. Sedekahkan, sedekahkan. Ternyata amalan sedekah itu akan diperlihatkan oleh Allah di alam kubur kita. Jangankan untuk orang mati, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada kita, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Hei kalian semua jamaah Masjid Nurul Iman, wahai kalian semua hambaku yang ada di Alumpang, kata Allah, "Wa anfiqu," assidekkako. Infakkan hartamu, sedekahkan hartamu. Sebelum engkau meninggal dunia, kata Allah, assidekka memenno. Karena ketika engkau mati, engkau bermohon kepadaku, kata Allah. Berjuta orang yang meninggal dunia bermohon kepada Allah di liang kubur. Fayaqulu, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, patuoka kasi Puang cinampa mua, hidupkan saya, ya Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Melokko maga?" "Fa asaddaq, meloka massidekka we. Sikua ittaku lo massempajang ko Nurul Iman. Demuna nangka kubawa dui massidekka. Akkaroba si tau, demuna ro nangka ku maccio-cio makkaroba. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah, nappa ka melo massidekka, nappa ka melo makkaroba." Makkeda malaika, "Pappisauni mannannae. Liwattu mutuo, liwattu pannannakammu matu, liwattu nannamu." Makkonrei mi mega, tapi degaga ko lupa. Jadi tabe, sebelum engka pole pasasakale, Pak, iya, bersedekahlah. Wih, nangkalingai paccaramae. Makkeda sedekah yang paling ringan itu adalah tersenyum. Alloi masigi. Lale celengang. Senyum manyewang. Iya, rasawalikna nangkalinga toi, Ustaz. Wajar ko madoko Ibu Imam. Magi? Cawa manise'na celengang. Nasaba nangkalingai. Tania iro bagi mereka yang tidak mampu. Tamassu ila wajhi akhika as-sadaqah. Senyumnya saudaramu itu adalah sedekah. Jadi taje. Namo to tu tania doi, ya sangi passidekka. Ya ko siruntuki. Tapi aja namo ale-aleta. Wah. ODGJ ya. Jadi tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita meninggal dunia dan sebelum penyesalan itu muncul di liang lahat, bersedekahlah. Ayo, Bu. Oh. Ayo. Iya tu dui 50 juta yo ko bangnge Bunda Besti, wih, tania tu idi pun. Iya tu tapunna iya Bunda ya ko loki masigi mamadana gitu di macam tik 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 tik. Iya mi tu tapunna iya. Iya tu dui 50 juta ya ko tu bangnge tu tania tu idi punna iya. Iya tu tapunna iya, iya mi tu tapattamai okko masigi e, iya mi tu tassidekkangi okko panti asuhangnge, iya mi tu tassidekkangi okko Paskas, iya mi tu tassidekkangi okko Baznas. Iya mi tu tapunna iya. Iya tu ko rekening itu. Ko pura botting Pak Desa itu. Bene barunna puta-puta itu. Iya. Jadi tambe tassidekka. Ko lisuki matu illau buku rekening ko bapak. Weh, yang ada tu mai buku tabungan itu. Imam apa itu? Ayo ale mai. Buku tabungan ala tu mai ATM itu. Ala pindah itu kan pura rubah-rubah. Buranga, maga ko malasa pada kapa? Ai de ko malasa, iko mi malasa pada orang kalinga tasia. Wo bime makona. Maga ko dia ala tu buku tabungan itu melo ka massidekkangi. Melo ka bale lokko tu panti asuhangnge, mate ka maka baja sangadena bene baru pacapu-capu itu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku. Jadi iya ne, tabe. Aja nako makkutana makkada itambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Engka ga jalangkote? Ko degaga. Hah? Engka? Oh, paresse tu jalangkote e, Besti. Iya ko makaddoni tu jalangkote makko tu kaddona rabittiku makko ko. Lima mani manne nasi jam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Makkoni ro wala siparang-arang Pak Ibu. Persiapkan diri kita sebelum kita meninggal dunia. Yang terpenting persiapan kita adalah as-salah. Aja tasalai sempajang apa. Apapun yang terjadi, apalagi di uranewe, apapun kita, sakit apapun kita, tidak ada himbauan makkada aja na massempajang. Pokoknya sempajangi apapun yang terjadi. Ya apa tu makkunrai engka mo halanganna de na massempajang. Maka de tu massempajang idi, Bu. Oh, menre bandara ya, Ustaz. Oh, iya. Tapi idi uranewe aga alasatta? Made tu massempajang. Anu, Ustaz. Aga. Nasa tottongi tiang bandera. Oh, namu tettong tiang banderamu, tettong toko massempajang. Degaga, degaga alasanna idi urane de tu massempajang. De tolle massempajang tottonge, sempajang tudangi. De tolle sempajang tudangi, sempajang liwaki. De tolle sempajang liwa, sempajang ilalang atiki. De tolle massempajang ilalang ati, massempajang isyarat. Apa sangat tu massempajang isyarat, Ustaz? Apa yaseng? Matai mi pakedo-kedo. Assempajang isyarat nasenna. Iya, ko de si tau lima sempajang isyarat, telepon Ibu Imang, "Halo, Pu Imang, mbogi, kenrogi, allengi pawalu, kubu." Tomate ni itu. Degaga alasanna tawe, assempajangki pa, assempajangki. Persoalan diterima atau tidak, tania urusatta, urusanna Puang Allah Ta'ala. Tajamamui, tajamamui, tajamamui. Insya Allah dapat barakah ya teman-teman Puang Allah Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Bahra. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha, Allahumma ighfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha ya Allah. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Bahra ya Allah. Dosa yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo marajae Puang. Puang, Maega tu kasi pakkasiwiang pura napigau almarhumah, ya Allah. Tapalicu-licui kasi sininna pakkasiwianna, tapancaji paraga-raga, tapatama